Bueno, le avisamos al paciente. Ahora vamos a realizar la auscultación de carótidas. Lo descubrimos siempre cuidando el pudor del paciente por debajo de las clavículas. Con 2 dedos palpamos el pulso carotídeo que se encuentra en el triángulo anterior del cuello. Una vez que ya lo palpamos, colocamos el estetoscopio. Va a ser comparativo, entonces lo realizamos también del otro lado, igual con 2 dedos. Una vez que hayamos terminado, lo reportamos como pulso carotídeo, rítmico, presente y de buena intensidad, que no haya habido ningún soplo presente y ya. Bueno, ya.